Philippite kianga Paul laikhak bung 2. Khrist kingaihniamna. Huaiziakin Khrist a thu kihilh ding a om, itna a kikep theihna ding a om a, kha toh kithuahna, kilainatna leh kihehpihna a om leh, huai lungsim mah pu in huchibang itna mah nei unla, tup kibang leh lungsim khat nei in kipahna toh, kipahna hon hihkimsak un. Kikhenna ding leh kithupisakna ziakin bangmah hih kei un. Lungsim niamlak in michih in ama sangin midang hoihsa zaw hen. Na lak ua kuapeuh in amah ading kia en louin midang a leng en sam hen. Khrist Jesu a om hiai lungsim nei le uchin. Amah Pathian bang a om hinapi in Pathian toh kikim a om thil khiak lah dingin a sep kei hi. Himahleh amah hong ki-awngsak a, sikha bangin a hong om a, mihing bang geihin a hong piang hi. Huchiin mihing mel a hon pu a, a hong kingainiam a, si dingin thu a hon mang a, ahi cross a a sihna nangawn. Huaiziakin Pathianin amah nakpi takin a hihlian ta a, min laka lak a min tungnung pen a pe ta hi. Jesu min a mi tengteng a khukdin a, vantung leitung leh leinuai a thil om tengteng leh lei tengteng in Jesu Khrist Pa Pathian thupina dinga Toupa ahi chih a puankhiak theihna ding un. Aksite bang a tang. Huchi ahih ziakin ka itte aw, ka om lai kia hilou a, ka omlouh lai a leng thu na man theih tak mah bang un lau leh lingkawm in na hotdamna chiat uh semkhia un. Ama lungtaina dinga noumau a hon utsak leh hon semsakpa Pathian ahi. Dawngdawng lou leh phunphun lou in thil bangkim hih un. Khangthak gilou leh khial a lak ua khovel vak bang a na tennate lak ua Pathian ta gensiat bei siangthou hinna thu taklang na hih theihna ding un. Hiai akipan ken Khrist ni a hong tun chiang a, a thawnin ka sem gim kei a, a thawnin ka tai gim kei ka chih ngamna dingin. Ahi, na ginna thillat tung ua Pathian adia buakkhiak a om ding na hi leng ka kipak a, na vek un ka hon kipahpih hi. Huaiziak mahin nou leng kipak unla, kei leng hon kipahpih un. Timothi, a koih a bang hitaleh na omdan uh ka theih a lungmuang a ka om theihna dingin na kiang ua Timothi hon sawl pah Toupa Jesu ah ka lamen hi. Hichibang lungsim pu a na hoihna ding uh awlmoh midang kuamah ka nei kei hi. Jesu Khrist thilte zong louin a vek un amau tuam chiat a zong uhi. Himahleh aman tuh ta in a pa na a sep bangin tanchin hoih genzakna ah kei a hon seppih chih theihchetna amah ah na nei uhi. Huaiziakin bangchiin ka om dia chih ka hon theihchet peuhpeuh chiangin amah a hon sawlkhiak pah ka kilamen hi. Himahleh keimah leng ka hong pah ding chih Toupa ah ka lamen hi, ka kilamen hi. Epaphroditus. Himahleh ka sanggampa leh ka seppih leh sepaihpih leh ka taksapna ua gamteng a sawltak Epaphroditus in na kiang ua hon sawl kiphamoh ka sa hi. Na vek un a hon ngai mahmah a, amah louh, a damlouh thu na zak un a lungkham mahmah hi. Si dekdek in a china ngei a, himahleh Pathian in a tungah zahngaihna a nei a, amah tung kia leng hilouin kei tungah leng ahi sam a, huchia lungkhamna ka neih sawnsawn louhna dingin. Huaiziakin amah ka hon sawl teitei hi. Amah na muh chiang un ana kipahpih un, huchia kei leng ka dah luat louhna dingin. Huaiziakin kipak takin Toupa ah amah na kipahpih unla, hichibang mite ana ngaisang un. Khrist nasepna ah amah tuh a hong si dek a, kei adinga na hih kimlouhte uh hong hihsak a tupna lam ah a hinna a khuai dektak hi.